Ralram a um i lungretheih ning mu a fawimi thil si lo. Zeicahtiah zeihmanh san kan tlai lonak cu tampi um ko lai nain keimah ka hruaimi si, cun kan pu le cheukhat nih hruaimi si, hruaitu caah lungretheih ning ti a hmasa cun capo zong he chim ning na Kan nau le an phan le ka pisto ka beimi zong hi tlak ti le phei hrawng hin pang. Chim duhmi cu ka der ning. Matupi CDF ka hawile nih ah ka pu na mui cu zawng mui te na lo a ka ti. Le ti duhmi cu kan nau le pakhat an thi ah zeitluk dah kan lungre thei. Biuha kan suai i biuha kan palh sual ah zeitluk dah kan nau le an tuar an ing lai ti hi kan ruat. Songsong nih cun mu. Biuha kan palh sual ahcun kan nau le thiam le thih an tam tuk sual hnga maw timi lungretheihnak. Pahnihnak ah biuha ning in kan ti kho lo si ahcun kan lungretheih ning. Tunai ka chimmi an lut cuahmah lio i kan kham kho ṭung lo si ahcun ahodah mawh si timi lungretheih ning. Sunzan in rawl ei tikah inn bantuk in um a chum i makphek piatte he denmi makphek mu asilole a thlum al chuhmuk te he a ei khomi cu bantuk dinhmun te hna cu kan duh tuk ve ta. Nain kan nau le le keimah pumpak in zong kan nau le zong khi dappung ka zaih lo le si. Rawl fun te na kan pek. Mu. Savo te hi a caan caan ah hi hi tia te lawng si hi savo. A caan caan ah sa kan thak kho lo. Pe hang an kan toih. Mungin an ti le an ṭam keumi hi chan chan te dong li dong nga te cu he dakaw kan nau le rawl kan ei cu. Zeitin dah thazaang cu cak khe lai? Ti. A caan caan ah vok an thah ko kan theih tuk. Lai chum in chum i a hang e ve he van din i mak phek liak zeitluk dah thok hna ti tin a khua ka ruat. Mu. Caan caan cu kio i lungngan pipi hi tio pipi in khin lunghra nih lunghra tiang hi ralkap pakhat nih ei ve kho hna selaw ti zong ka lung a chuak. Nai nihin ni tiang kha vialte kha kan ti kho lo. Ziangah nan kan bawm duh lo cu teh ti ning law a a kan mawhchiat tuk hi nan ti hoi lai. Le hawi dah a kan bawm i zeiti ruang ah dah a bawm duh lo timi zong kha kei nih cu ka thei lo nain tu Chinlung media a ṭhu khomi hi ka bia ngaimi vialte nih cu i fiang cikcek hna seh ti kha ka duh ngai. Cucu kan tuar kan innak bik cu si. Dang le va doh le va kah cu um rih seh. Sa pumsa kan tuar kan innak mu. Cucaah cun tuzing caan ah ka chim duhmi cu tei le tei lo kong ah le byuha thiam le thiam lo kong ah tam ka chim lai lo. Kan nau le i an hek an baumi te hi cu nihin ni ah dam tein ti phaisa a kawl khomi ramdang ah a phanmi kan mipi hna nih zia nan zaangfak ve lo maw? Si. Cu chim ka duh. Mu.